Tugot, tinapalabas. Tinapalabas, nagturong dalindon ken Diana iti rest house. Ginandat ti baro nga agkan ni Diana, ngem nagkedked daytoy. Nakuna na pay, nga ikan na daytoy iti panawen, sakbay nga ipaay na ti kalkalikaguman na. Iti sabali abanger, nadakamat ni Celia kanila kay Ignas ti maipapan, kadag iti amo na. Ken, no niya tinapasama kada Diana ken Ruben. Napanunot nila kay Ignas adakkel ti pakainaigan da Doña Dolores ken Lindon iti panagpukaw ni Ruben. Iti dayta gundaway nagartista ti Doña tapno sana nasapulan ken Juana di Diana ti mapukpukaw a kwentas. Nakita nga rod ti bakat ti kabarbaro manen a porselas ti balasang isu ngay mapal daytoy. Ket nakunana nga igatangan kumamot ni Lindon iti alahas na kabayatan na. Nagsarita da Doña Dolores ken Lindon. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Tugot, tinapalabas. Nang ipanam iti kwentas kunak. Amok as sika tinangala iti dayjay a kwentas. Ay, diya ka mo day ta kwentas ngay bagbagam Linton. Di ka naglibak. Ah. Nang ipanam iti kwentas. Talaga adyak amot ibagbagam. Awan tinalak a kwentas ni Diana. Lindon, Mama, anya ka di mapaspasamak dito eh. Diana, anak ko. Papasulan nak ni Lindon anangala iti kwentas mo. Anya? Diana. Mamatiak ani mamam tinangala iti dayjay a kwentas. Ammo kon ti ugali. Nagbalbaliw akon. Saan ka di? Diyak maramid dayta iti anak ko. Apay kumatakawag ti kwentas, kat amok mat ngayon sagot mo dayjay kan kuana. Oh. Diana, anak, mamati ka kumakanyag. Diyak kabalan ti agtakaw. Uray matayak itan, talagang awan ti amok nita. Dua kayo lang kini Diana asumsumrek iti dayjay a seled. Awanan ti sabali pa eh. Wan, malagip kon. Anya day ta malagip mo, Mama? Diyay may sa babaunan. Simrak ijay siled ta nagdalos. Ang mga nuiso tinangalay ti kwentas. Anya? Asino a babaunan ti simrak ijay seledyo? Mapitla ang tayabak. Urayan dak tayabak day jay a babaunan. Jay babaunan, tinapabasol na nagtakaw iti kwentas. Ong tanitan ni Lindon, ijay pasilyo. Oh, ang mga nukab-kabilan na paikit din. Kampay di, nagsangsangit ak. Kat imbagak nga umayak dito'y silid mikin ni Diana. Gaputa na sakit kampay idi, tinakam ko. Mama, nangag ko ang nagkatawa ka itay. Anya? Nagkatawa ko na anak ko? Wen, Mama, nangag ko ang nagkatawa ka. Apag iso alo kataktiridang. Ay, isa nakatawa din ang mo, Diana. Anug-og tinangag mo. Agsangsangit ak ngamin itinapig sa itay sumrak ka. Anya? Ay, ituloy ko tagsangit. Mama, di ka nagsangit. Gusto ko man day ka. Mama, please. Di ka nagsangit. Urnusan tayo day ti abanag. Nasakit launay tinakam ko. Gaputa pabasulan nagnilindo na nagtakaw. Tiyak maramid day takan ka, anak ko. Amumat ngay patpatag ka unay. Wen, amok day ta. Ang sakit manan ti baruko ko. Kas lamarigat anak manan agagas. Diana, Mama. iyalan nakitino magadan. Daras Lindon,
Apay nga impupok mo dya babaunan. Saan pa'y anapanagnagan? No iso at talaga tinangala iti kwintas. Nakakaasim at tilangan na iti silid anak ay pupukan na. Sana rumba nga kaasyan ti kaskan kwa na. Agtatakaw day jay abbabawnen. Agpakpakaasi ak. Parwarumon day dya ababaunan. Awan ti pamanagnak tayo nga iso at talaga tinagtakaw. Diana, Lindon, agpakpakaasi ak. Parwarumon day dya ababaunan. Awan ti pamanagnak nga iso at talaga tinagtakaw. Ang mga no talaga laan na pukaw ko day dya akwintas. Di ka madanagan. Sa pulak ana imbag ija silid mi kan ni mama. Diana, Please. Nakakaasi dya babaunan. At daan pamilya kan anak. Saan nga amo ti pamilya na anak kapupok gayam iti silid? Nakasaritak itay dya babaunan. Madlaw ko nga inosente. Inayaban la kano ni mama nga agdalus iti silid mi. Awan tinakita na akwintas iti lamisaan. anya? Di na maaramid ti agtakaw. Makita mo't iti langan na anasingpot day dya ababaunan. No maila ko day dya kwintas, sigurado nga agbalin a milyonaryo ti mangila ko. Gaputanging nginaen day jay. Amok day ta. Ngam ipagpagapom ko makanyak. Di mon parigatan day dya ababaunan. Nakakaasimot ti pamilya na no saan nga agtrabaho. Please, Lindon. Di mon ipupok dya babaunan. Siya kung ti makisarsaritakan ka. Brando, kunak man no impupok ni Lindon day jay abbabaunan. Apay nga damanan ijay kusina nga glutluto. Nakisarita ni Senyorita Diana ken ni boss. Asaanin ang maipupok dayjay ababaunan. Anya, angam kasanon no agtakaw manan day ta abbabaunan. Langa na pa'y laeng kat saanan ang mapagtalkan. Saan man nasyakti kasarita may papaniti dayta? Agindadalos kamit ako nak. Anya te kayat mo asawan. Agpuno ka man kanyak. Anya te pudnok kan ka. Amok asik at tinangala iti kwintas ni Senyorita Diana. Anya. Nalaing kamit nga agpamarang. Kampay ini. Di babaunan ti pabasolam. Tapno mailiklik ka asik kagayam tinagtakaw. Tanangam ti panagsasom. Awan ti bidensyam asyak tinangala iti kwentas. Agpada talang iti likaw ti bitoka, Doña Dolores. Saan ka di ajay imbulsam adagos idi na minsan? Ket iso di kwintas ni Senyorita Diana? Anya. Damdamagag idi. No anya di imbulsam adagos. Ngam dinak sinong batan anaimbag. Ngam amok nga iso da ajay akwintas di sapsapulin da boss. Ken Senyorita Diana. Apay, nakitam ka di anaimbag, no kwentas at talaga di imbulsak. Sanak man asigurado. Ngam amok akwintas da ajay nga imbulsam. Bagtit! Kunam asan ka sigurado, nga mamo makwentas di imbulsak? Saan nga susurot dagiti bagbagam? Anya nga ta, no ibagak ken ni Boss Lindon, nga adakop kopi ko pa makwintas. Anya. Kaya't mo, tayo pa imbestigaran ka ken ni Boss Lindon. Nagsimple lang, di bagak ken ko na. Ibagak lang nga da nakitak akwintas nga imbolsam. Nalpas! Awanan kay tibain. Anya nga minti kayat mo mapasamak, ha? Oh, makita? Kaslay naklon mo nga dakin ka day dya akwintas. Podno ka de? Awan kanyak day jay akwentas. Ada? Awan! Ada ko naklangaro din. Imbagak matan ngawan! Makamo ka. Mapana kon itayan ni Boss Lindon. Sigurado pagdamagan na ka.
Ket dakkel manen ariribok ti mapasamak. Inakon! Ay, mabit lang, Brando. Di ka agaramid itiriribok. Wanan, siya kon tinangala. Ha? Kun ket asika tinangala. Awanan ka itibayin. Traitor ka. Apay ngagkatawa ka. Adda ka din nakakatawa itar aramidam kanyak. Talaga amuno ka, Doña Dolores. Pampanagnakam lang iti bagim. Ngawan ti ammom. Agraraman ka lang. Anya. Kun naklang nga nakitak day ja kwintas. Ngam inaklon mo meten adagos. Aday jay gayam nga agpaiso di kwintas asap sapulin da Boss Lindon. Ken Senyorita Diana. Ayup ka! Ops! Di naktungpan. Kunak no nasirib kan. Saan mo't gayam? Nalakakalaang agbot-botang. Anya nga rod ti kayat mo ang mapasamak ita. Dumngag ka. Tay bagak no anya ti aramiden ta iti kwintas at tinakaw mo. Doña Dolores. Gardo, agyaman na kiti pa nang itulod mo kanyak niti pa ka na napagtrab-trabahwak. Awan ti rumba nga pagyamanam, Alona. Aganan ka iti pa nagsublim iti balay, ha? Wen, sukunan kan tumanan inton madamdama. O sige, urayan kanto, Gardo. Ituloy ko man ang tiagpaliiw kadag iti hideout de Lindon. Nagsaritaan min daytoy kanita Ignas. Nas ka na makasubliak at dagos iti lugar tapno sukunik ni Alona. Mapana ko niti ayan ti motorsiklo. Pakawanan naklangan ni Alona. Gaputa ilimlimad mi kanita Ignas ti agtultuloy apa nagpaliiw mi. Nusan mi mo't nga ramidan daytoy. Ad-ado ti agbalin a biktima ti kinaranggas. Patsyem ni Tata Ignas at grupo ni Mr. Fortes sa tinang patay iti daydi Gardong anak na. Awanan sa balipay. Dakkel ti tulungan na imbag anakang kanyak ni Tata Ignas. Iso asubadak dayta. Babaan iti panang ibalas ko. Tata Ignas. Ha, ne. Si kamot gayam, Celia. Wan tata. Itay pa ngayon tulod ni Gardo ni Alona, iji pa ka na napagtrab-trabahuan na. Ngam, apay asan pa ilaan nagsubli dito'y balay? Panagkunak. Malamton nga agsubli ni Gardo dito'y balay. Kasta ka di? Wan. Sa anak mo't apumanaw ita dito'y balay. Nasken abantayan ka. Anya? Saanan arumbang abantayan nakpay dito'y unag ti balay, Tata Ignas? Nasken unay, Celia. Di tay ammo ti dumtang a peligro. Ti kayat ko asawan. At dalaang dagiti kabusor nga agpalpaliiw. Anya? Iyarig ko iti maysa nga agtatakaw. Ti kalaat nga idadatang dagiti managdakdakas. Ha? Ti agtatakaw. Di tay ammo no kaano ti panagtakaw na. Serken nalatan ti balay mo, adi mo mapupuutan. Tata. Kastamat, dagiti mang busbusor kada tayo. Di tay ammo, no kaano da adumtang, tapno pagaramidan da tayo iti dakas. Isuanas ken ti panagsagana ken panagannad. Nagtignayin nga agmaymay sa ni Gardo. Sapay la kuma, tawan ti dakas ang mapasamak ken kuana. Amunan no sa dino ti ayan dagiti hideout ni Mr. Fortesa. Jakun lapdan iti aramiden na. Daytoy siguro tinayurit agasat mi dito'y lubong. Dumtang iti biyag mi ni Gardo. Tapno tumulong amang parmak kadagiti nagbalin akabusor ko. Jak namnamaan daytoy ama pasamak. Makitak iti galad ni Gardo, timay sa aman nakigubat. Maingal, kan awan ti pagbutbutngan na. Kasla makit-kitak kan kuana, idi kabamban wagak pay. Ala,
ipakita mo kanyak jay kwintas at tinakaw mo, Doña Dolores. Di mo unay pigsaan ti agsao. Amang ano at na makasipot ka data. Oh, at to'y ti kwintas. Ha? Wow! Nagpintas a kwintas, Doña Dolores. Juan Brando. Amo kon, no apay at tinakaw mo day ta kwintas. Talaga gaya man nagpintas, kan makita ang hinginahan. Talaga man. Diamond dependent na. Dagiti lang babak ng akas kinilindon ti makagatang iti kastoy a klase ti kwentas. Nan, igamak man day ta kwintas. Saan? Siyak lang ti mangigam iti dayto a kwentas. Anya, Amangan no'y taray mo adagos. sika talaga. Apay ko mga itaray ko. Dadail at talaga ti ulom. Ita. Anya ti aramiden tay ti dayto a kwentas. Anya pay ko ma. Ila ko talangan day ta kwintas. Anya. Siyak ti makamo. At daamok apangilakwan iti day ta kwintas. Kalpasan na. Pagbingayan ta ti kwarta mapaglakwan. Oh, anya. Mayat ka? Kaslama di. Anya ti madi. Naskan adakdakkel ti kukwak. Gaputa siyak tinangilibas iti dayto a kwentas. Anya. Siyak tinagplano. Iso naskan adakdakkel ti bingay ko. Sikang agpaiso ti nagplano. Ngam siyak met ti mangisuro no sa dino ti pangilakwan ta iti dayta kwintas. Anya. Agpanunod ka na imbag, Doña Dolores. Mabalin ko nga ibaga ken ni Boss Lindon nga addakin ka dayta kwintas. Ay, buisit ka talaga, Brando. Nautak ka. Agpada talang, Doña Dolores. Iso a pagbingayan ta ti kwarta mapaglakwan iti dayta a kwintas. Dayjayan ni Brando. Nagluganan iti kotse. Kampay di. At dalabiit papanan mi. Ngamapan mi kayam ilako ti kwentas nga da kanya kita. Nangina ti payat ito'y. Makaurnungak manan iti kwartak. Babaan na ito'y akwentas. Agur-urayan ni Brando. Kartingak pa iti magnaamapan iti ayan na. Mama, sa dino ti papanam? Nakita nak ni Diana. Anya ti aramidan ni Doña Dolores iti dayta agundaway. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken iti mo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.